Asha kiharoni kari mu biki. Ni nkiyo mihimbi iri gumidodo ku rupangu kwa bose. Aje noza no kumena ivy'imbere wa. Enya gahimbiri kari mu biki nyene. Wa Aroni. Aroni. No. Niyo mihimbi iri gumidodo. Nakono kavyo ndakavuna kandi kuyanda gakubite. Eka bana gakubitira amakompaje yakende kambonye ko jewe ndenze. Niyo mihimbi iri gumidodo nayo kubukagiye hiwo mushenze. Boss yari wewe. Oya data buja karibu nako ndaje amatizi. Ndahamagara kabiri gatatu kane ukanka kwica. Oya boss. Urabona boss nawe uje ampaye nkwatibira yavyinshi niyo mpamvu verema nandi hari inyuma. Sikuvuga yuko nari kukwihoza we verema ndabizi. Kandi boss umbabarire verema. Wakati kakuzanye nukazi sako gukora za kuri portal. Yego urabona nibirana yanda bihwate urabona kadogo kuyora amazi ugansuke murazi ka amazi azari make. Turakwiye guhiga undi mukozi azozana. Oya boss ni munyirukane. Tubari kangurikira ngaha. Oya boss ni munyirukane. Uri ngaha. Ahubwo boss reka ngende nyarutse gukora ibindi. Akazi kabaye kenshi. Ayaya. Yashundaye basha. Akazi kweli kari kambanye kenshi. Papa washitse. Naje wa mpungu. Kazi kambanye kenshi rero. Nari ngomba munzanira amazi. Ngikweri mu mwanya ndayazana. Koresha umwanya numva yatumije. Kumenga mwarushe ku kazi byagenze gute? Byagenze neza kwera. Shakazi kweri kagenze neza. Kimwe gusa nuko habaye nko kuruhanyene kubera yaramadosiye y'abantu nyene namwe ariko nduzuza. Rero byama haba ariko cubanza kandi ukazoyagira cyo none ko utatse kwera inkuba. Reka vyihuta. Ninje twagusigarije nkubu zahoze none wumva. Nta na kimwe mfungurwa mbere numva atani byo kujya shaka. Era umbazo n'icyaha. Turavuga n'ibindi mu nyuma amazi twara. Bega izakari he? Nanda mukene ndamuro. Ingeje kumuguhamagariye. Mubwira nyaruki. Bafana numvise ngo murankeneye ujya naye nitavye. Nanda mukene hari ikintu nashaka tuganire. Wambe waruri he? Nari njyamye muzeherekana ingorane murazi ibintu bigoye ibintu by'iwacu kari kibazo. Jamiro mwaraheza kiwe twe tukingana kamwebwe. Aya masaha twaba tugiye hari yakwikorera amatafari guvyatura. Tuza guhiga ingene twoca amahera. Nawe wabirondeye. Sawa ariko uzobibona. Warabirondeye ni ngombwa ndabije kuko warabirondeye. None arabirondeye nje bisobanura yuko ucu biryo ryane. Gukora natwe twarakoze. Reka ntiza. Reka nyene. Cyakino nashaka tuganire. Igikiga papa je ko nzataki twaratuganira. Mbekaye none ataco tuganira ntibisobanura yuko tutazopfa tukina tukiganira. Ubisanzwe basi igituma nanda gukenenga. Urabona we kugeze mu bigero mwanaje. Mu bigero rimwe mara numva by'abakuze. Najona ndagera tena cyari umwana papa. Ukagira ngo ukabihisha ukajya amakuru yawe ntitwa turi kumwe muga amakuru yawe ndayamenye. Rero ugira ubihisha ugira umwana imbere yanje rero. Oya nawe papa nawe ureka gusarisha nawe. Nivuga ko je mvuga ibintu bibaho bizwe kandi nawe ubwawe urabizi yuko
bigezemo nyene sivyo nari kwirwa ndanakubwira mbere mu bisanzwe uranyumva rero yego ndiko nakumva muvyeyi wanje iki kintu nagira ndaguhanure mwananje kurabona kuze rero urisumbuye hageze aho nyene nkenera umukazana nyene mukazana papa aha none ko mbasaze ntabonye umukazana kamwana wawe shaje vy'abakazana umenga biragoye oya ni buke buke ataguhinda basereka guhereye mbega we urafise umukobwa mukundana basi yo jewe papa ibintu nk'ivyo je navyo ngenderamwo ni kuvuga je abo twiganye benshi bagiye mu vy'inkundu vyarabankiye numva bamwe bamwe bateranye amada bigatuma bagira ikivyanka je urabona ko amashuri nayo amaze atangorane niyo mpamvu je ivy'inkundu naciye ndamera nk'ubihevye n'ivy'inkundu sinzi n'ingene bakunda so ntaco kuba utarabimenya birashika igihe kikaba kitaragera muga yo mvura uriko urakura uzobibona muga ndabona yuko base watanguye kugira mu bigero nyene nagira mbe ndakubwira hakiri kare ndumva basi yuko amahirwe yo kukwigisha kihari nagira nkubwire ni wagira muri ivyo bintu mwana wanje uze witonde urabona yuko twifise buke buke nyene bibayabaye nyene atari vyahatari amwe ntavyo kwikengera papa we bararondeye nukuri ndakwemera urazi nta warondera agira yawe warondeye papa wanje agira aho yicara nukuguma dukora tugume dukora ndumva ni sawa haba rero kuri ivyo nyene cyarashaka ndakubwire nti uzopfume uraba yaranje ntutugende kwipapura ngo papa yararondeye ibiki ivyo uri kurabwiye uzogende umuntu witurije bishobotse nyene wifate nyene nk'umuntu base w'umukene atakinafise kugira habiki wibaze zoba nshatse kugira base urondera umukobwa n'imiburi base nk'uwo muzokundana azogukunde agukundira ubukene kuko azokunda kugukundira ubukene azoba ari umuntu nyene agukunda nyene vyahatari vyanyavyo atavya brage kuko uraza bubu ndawe urabona ko ndanisaziye ni muga je ndavyumva handi nyene ngo bakobwa bo bakunda amahera rero kubw'ivyo sishaka kuzogenda wakubise amastire nyene ngaho mwibarabara ngo murambo nibiki nibiki oya yerefo yuko witonda sivyo hama yego ikimpanuro nagira ndaguhe yariyo mwananje papa uzi kumbwira ibintu vyanyavyo reka twebwe abantu b'abahumure tuba tuzi ibintu byinshi urumva yo nihindura umukene kugira ngo umukunzi irifu base sukwihindura umukene ngo umukene genda base mwishusho y'umukene mugapana ngo wihindura umukene ngo nyene pire hamwe bagenda bavuga ngo naka ngo yambara nabi ngo kandi wabo bifiza wewe ntaco wigira umuntu base ari normale atari kwirevo nyene hambaye ugende nyene bisanzwe nyene sha papa nukuri jewe uzompanuro mpaye nzozigendera kandi je nzokuzanira igisasu kandi ndazi yuko je nzoronka uwo nkunda ivyo nanje nivyo nashaka mwana je nzomuronka nivyo nashaka kuko urabona ivyo uko ari hatari nawe sinosaza ntarosa gakata nimiburi reka nakuze ukunda kimwe kukabona ari ntangorane je rero reka nisubire kuryama urazi kandi bijyame mu bwabo ntangorane rero papa wowe gendo cyane aburazi cyo ntwara nako kantu zara nako karubati kandi ndenda ikujaniye gatware ndaruhuka wageze tena twe papa hadisa wa mwana wa n'umusentiro wavuye muri Amerika ngaha batacha oya nta muntu aza urabona riraho umuntu aza kubona kupfugishije sobaru azaruye ukambizi muzwatsi kwe ubwo sitsaroni wa mukozo kuri porota namwatse nyene ziwe yahora yambara zarahetse naho ni fresh shama hanye napfuze ngaha kugira ngo ndabe nyene bigenda sha ndabona kweri ni mujisho umwana waza sha wabitoye handaze sinza kubura oya ha nawe nto ukabura ntacu uce wihangana uwa wazoba ataragira ku murongo rero nanje reka ngende kabisa nawe ukoresha umwanya reka nze kwirigara ndabe ko ntangorane mwana wanje urazi amafaranga asikibazo mu muryango wacu nawe urabizi komera mwana wanje sawa yego none
none bosi vrema impuzu ziwanje zaheze nizo wambaye erega ntutse je nazambaye nye kandi abana ndaberewemo bose nawe ugira wigayishe ugiye kwibarabara bazabona kuba watiye impuzu umugozi umviriza misaroni ndakubwire kaje ntibanyitwa Aroni urabona ko idatabuca ushe kunyitwa Aroni ndagusatura cyo nitahira muhira none nusanda kwite guteroni nukuri kandi ugiye mbi mpano ubona abantu nimwe mwikengereza songa libala oye sikire kweri je natori no munsi songo mbona wewe mbona ndamutsa ndamutsa urakaraba banza wambaye impuzu nziza imbere yo kundamutsa je iyi si kera nambaye niva muri Amerika banza wambaye impuzu nziza imbere yo kundamutsa oya je nakubonye numva ndagukunze banza wambaye isitira nziza ndamutsa none nk'ubudumoyi sinkura mukije reka naho noba ndi umukene wo nkunda uko noba ndi kose nkunda na wewe wambara uko Hepfo yanje manu ayendonde hepfo mukwiranye Jesi ndi Raho basimpindukire basundabe manzura beho nyine wambaye ibihubahu baraba none ibihubahu badada oya nawe wewe no musipi naguriye muri Amerika Rabo nkunde je nagukunze nka wewe je nturire hepfo yanje urazi ugenda urondere hepfo mukwiranye singukeneye kuri byumve nturire hepfo yanje na gato ugenda urondere hepfo mukwiranye byumve vrema bisa niki Uzana bukole Alleluia Uzana bukole Alleluia Uzana limambo Alleluia Uzana limambo Alleluia Uzana maombi Alleluia jewe no bintu jewe papa yambwiye njema je ndabana ntazobishobora none ni wa mbere yasunura yabazi jewe ingene nambara akamoragize impuzu ngo ni kubera ngo zitabutse abakobwa bubu uno musi je papa je turashwana uko yantumye ibintu je mbona ko ntaza gushobora ndababiri wa mbere arasunuye matse kugwa kwibuye nk'umuyori na gato papa yari kwiye baziki ubuzima ni ngorane urukundo ndabona ruracari kure rwose mugabo reka ntenyenye hari igihe nzoronka akagumye ngo bagumako reka niremeshe ngume ko ndazi ko nzoronka reka ntenyenye
bakunda kuba yicaye haryaye mwebwe ntawe munsi twama tumubona yicaye harya nyene ituzi niyabo sawa rero tuzosubira musore jewe sabwe Kasongo yeye. mahoro Mbali nganga. ameze neza jeno kuri je ndashima kabisa yego mama musore yamaze kudakona ngaha umuvuduko w'urimo Songo mbona wewe. Mbona wewe. impamvu nicarira ngaha aha niho handyoheye kuguma nicariye ntugire ngo nibindi kandi niribuye nagiye kuritora hariya mu mwonga ndarizana ngaha nza ndagicarako aya vraiment je narafonye numva ntakigonga ndakuduniye uko gapataro n'agashati uzoze yambarira ngaha mu sakoshi impuzu yego impuzu jewe oya sindavyumva neza jingene wompa impuzu basi je nakubonye ngaha ku barabara mbona ukuntu wambaye kweri mbona ntibihumurije umutima wanje none nk'uje mfise n'umuseti nakuye muri Amerika urawubona aya ngaha ye n'umusentire uriye kuko narabibonye umusentire wambaye ni wo kuri bya bitatu byari iwacu kamaze nteni nkori ngaha ndabe sha sha jewe ndogoroye ndabona nukuri kirato kirimwo ura ikirato oyo nawe wazanye byinshi nazanye imyambaro ibiri birara kandi kicyonkwira oya mugabo reka ndeke gucambara ntoze niki uze kukiraba kiraberanye n'irya patana nazanye sawa urakoze none nta nimero wampa kugira ngo nyembara kandi kampaze ukenera ndagufasha inimero shaka utunimero shaje nta fone noronka n'ukuri niyo umuntu woronka wotira woca umuntu notira cyamenga ndafise umugenzi duhora duhurira mpande yo muhira asha menga arayifise zimbwire rero kugira ngo ndakurondera oya ntazenze ku mutwe ibyo nibyo bize je ntavyonzi basi reka ngenda kwizonde kugira ngo tukurondere tuwawe yego basha nyandika ngaha ndaza canazimura ashitse muhira nizo nyene uze guca undondera sawa banyitarira iwane uzoce unyibwira gusa sinzi akazina kawe je banyitaye izahaki zahaki niyo mazina yanje papa na mama banyise sawa nukuri urakoze wowe uzoca undondera tuvugane urakoze sawa yosha Ozana lima yo sha ndabona papa yarankoreye umuti washa jewe kijya kidemu hamwe no gihusha oya kabisa kubuze kimpaye kweli yo hariyo cyare kamfunge bira sinaraswa no kwicara ngaha bantera ngenda no muhira ico narondera nta kirose asha wabuye urampaye kabisa tuza wadusubira